kâo pran jua, kiăng đĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal rơma amăng bơyan Paskha, bơyan Yêsu Khua hơdip glaĭ. Ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, hơmư̆ hiăp tơlơi ơi Yôhan pô mơyang, mơ̆ng glông 13, črăn 13, glông 31 truh glông 35. Ta hmư̆ hiăp laih tơlơi Ơi Adai tui pô mơyang čih glaĭ kơ ta, čang kơ ta hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua pơtô glaĭ kơ ta. Hiăp Ơi Adai tui ơi pô mơyang, ơi Yôhan pô mơyang. Lơ̆m Yuđa tơbiă laih, Yêsu Khua laĭ: Tŭ tă anai, ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih. Tơdah ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih, Khua Yang Adai amra pơư pơang mơ̆n kơ Ană Mơnuih amăng Ñu pô. Hăng ră anai mơtam, Khua Yang Adai amra pơư pơang kơ Pô Ană Mơnuih. Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tôm gih biă dơ̆ng đôč. Kâo brơi kơ gih sa tơlơi pơtăn phrâo: Pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih, tui anŭn mơ̆n gih pơkhăp bĕ tơdruă. Ƀơi tơlơi anai, abih bang amra kơnang gih ƀing pô juăt tui Kâo, plă gih hmâo tơlơi pơkhăp tơdruă gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră ơi Yôhan hrơi anai, Yêsu Khua čih glaĭ kơ ta tơlơi mơ̆ Ñu pơtô laih kơ mơnuih anăm ta. Lơ̆m Yuđa tơbiă laih, Yêsu Khua laĭ. Lơ̆m anŭn jing laĭ lơ̆m Yêsu Khua pơphun bruă Ñu añ kơ tơnap hăng čơkă tŭ tơlơi djai. Bruă anŭn lah bruă Yêsu Khua luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Ama Adai. Bruă anŭn kơ̆ng jing laih tơlơi bruă Ñu pơư pơang kơ Ama Adai. Yua anŭn yơh mơ̆ Yêsu Khua laĭ: Tŭ tă anai, ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih. Ta thâo laih lơ̆m Yêsu Khua añ kơ tơnap hăng čơkă tŭ tơlơi djai, Yêsu Khua ƀu čang mơ̆ng Ñu añ kơ tơnap ôh. Yua anŭn yơh mơ̆ lơ̆m Ñu dŏ ƀơi kơyâo pơkăn, Yêsu Khua laĭ: Ơ Ama Adai, lui laih kơ mông anai, samơ̆ ƀu tui kơ Kâo čang ôh, samơ̆ tui Ama Adai. Yêsu Khua luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Ama Adai, Ñu tui kơ Ama Adai čang. Yua anŭn yơh tơlơi bruă Ñu ngă tui kơ Ama Adai, jing laih bruă Ñu pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Tơlơi anai Yêsu Khua čang laĭ hăng ta, ƀing ană mơnuih anăm ta, lơ̆m rơbat tui jơlan Yêsu Khua, ta khŏm añ kơ tơnap hrŏm tơm Yêsu Khua mơ̆n. Añ kơ tơnap hrŏm tơm Yêsu, jing laĭ ta lui dŭm tơlơi hơdip tui pô ta čang. Tui pô čang lĕ dŭm tơlơi mơ̆ ta hŭp ham pơgah đe sa anai. Hơdip tui pô, čang ngui ngor, čang hŭp ham, djai prăk kăk, čang thŏng yô, čang mă bruă, ngă tui kơ pô ta. Lơ̆m ta añ kơ tơnap, lah ta lui abih dŭm tơlơi bruă anŭn. Ƀu hmâo kơhô kơhap, mơ̆ng asơi huă ñăm ƀai kơhô kơhap anŭn. Ƀu hmâo nao thŏng yô tă tăn, ƀu hmâo hiăp sat hăng mă bruă tă tăn, samơ̆ khŏm ngă tui tơlơi hiam. Mơ̆ dŭm tơlơi ta ngă hiam, ta khŏm lui pô ta. Lơ̆m anŭn ta khŏm añ kơ tơnap hrŏm tơm Yêsu Khua mơ̆n. Kơ tơlơi hơdip ană đaŏ ta anai, lơ̆m ta añ kơ tơnap hrŏm tơm Yêsu Khua, ta rơbat tui jơlan Yêsu pơtô laih kơ ta. Mông anŭn jing laĭ mông mơ̆ ta hơdip tui Yêsu, ta jing ană Khua Yang. Lơ̆m anŭn kơ̆ng jing laĭ mông ta mŭt hrŏm tơm Yêsu Khua, pơư pơang kơ Khua Yang Adai, jing Ama Khua Yang ƀing ta. Tơlơi Yêsu Khua Ñu pơtăn laĭ kơ ƀing pô juăt tui, tơlơi Ñu laĭ hăng anai: Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tôm gih biă dơ̆ng đôč. Kâo brơi kơ gih sa tơlơi pơtăn phrâo: Pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih, tui anŭn mơ̆n gih khăp bĕ tơdruă. Khăp bĕ tơdruă anai, Jing lĕ khăp kar hăng Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta. Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta, ta thâo laih, Ñu lui Ñu pô, ĕn kơ tơnap, čơkă tŭ tơlơi djai, yua kơ tơlơi soh sat kơ ta. Yêsu Khua khăp kơ ta, yua anŭn yơh, Ñu pơklaih kơ ta. Ñu djai yua tơlơi soh ta. Jing anŭn hlơi tui Yêsu Khua, čơkă tơlơi Yêsu Khua pơklaih anŭn. Ta khŏm ĕn kơ tơnap hrŏm tơm Yêsu Khua djai yua kơ tơlơi soh sat ta. Đah mơ̆ tui Yêsu Khua čơkă tơlơi hơdip glaĭ hrŏm tơm Ñu mơ̆n. Yua anŭn yơh tơlơi pơkhăp, tơlơi pơkhăp mơ̆ Yêsu Khua laĭ hăng ta, kar hăng Yêsu Khua khăp laĭ kơ ta, ta khăp bĕ tơdruă Yêsu Khua kiăng kơ ta khăp kơ ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng kơ ta. Ta khŏm lui pô ta mơ̆n. Čơkă ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng kơ ta. Mơ̆ lơ̆m ta ngă tui tơlơi anŭn, lui pô ta, jing lĕ djai yua kơ tơlơi rơdu rơmăn, yua kơ tơlơi soh sat ta mơ̆n, yua kơ drơi jăn mơnuih mơnam ta mơ̆n. Ta mơ̆ dưi čơkă kơ ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, mŭt hrŏm tơm ta, hơdip hrŏm tơm ƀing ta. Pơ tơlơi pơkhăp anŭn, Yêsu Khua Ñu laĭ, ƀu hmâo tơlơi hơget mơ̆, tơlơi pơkhăp hơget mơ̆ prŏng hloh, tơlơi pơkhăp mơ̆ pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu yua kơ triăng ñu. Pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu yua kơ triăng ñu lĕ pô khăp mơ̆ čơkă ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng ñu, dŏ hrŏm tơm ñu jing ha sa anŭn. Mơ̆ dŏ hrŏm tơm hăng ñu jing ha sa anŭn, ñu khŏm lui pô ñu, đah mơ̆ čơkă ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng mŭt hrŏm tơm ñu. Yua anŭn yơh tơlơi pơtăn anai anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ƀing pô čuăt tui, kông jing lĕ, Ñu laĭ hăng ƀing ta anŭn, ƀing pô hlak dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta rơbat tui jơlan Yêsu Khua, ta hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua, lu bơ̆t bĕ. Tơlơi Yêsu Khua pơthâo laĭ kơ ta, khăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp bĕ kơ ƀing gih. Tơlơi pơkhăp anai, lơ̆m ta mĕt set lĕ pran jua ta pô, lơ̆m ta lăng lĕ amăng tơlơi hơdip ta, ta ƀu thâo khăp kơ ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, kar hăng Yêsu Khua ôh. Ta khăp pô ta hmâo mơ̆n. Samơ̆ ta khăp ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, kar hăng Yêsu Khua laĭ hăng ta, Ñu khăp kơ ƀing ta tui anŭn. Yua anŭn yơh ta khŏm iâu laĭ, ta rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu hăng tơyang jơnum iâu laĭ, mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă hiam, ngă tui tơlơi Yêsu Khua pơtăn. Đah mơ̆ ta rơbat tui jơlan Yêsu Khua, hrơi tơdơi tăng čơkă tơlơi mơak, tơlơi mơ̆ Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing pô mơ̆ rơbat tui Ñu, mơak biă, ơ ƀing adơi amai adơi ayŏng, yua kơ lơ̆m Kâo hin kơ ƀing gih čơkă, Kâo wa asơi kơ ƀing gih čem ƀơ̆ng, Kâo bưp tơnap tap ƀing gih yôm djru, Kâo hao ia ƀing gih pha kơ ia mơñum. Lơ̆m anŭn jing lĕ Yêsu Khua laĭ rĭm wơ̆t mơ̆ ƀing gih ngă brơi kơ ha čô pô ƀun rin hin tap, pô bưp tơnap tap, pô ƀu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, lơ̆m anŭn kơ ƀing gih ngă brơi kơ Kâo pô. Ta iâu laĭ rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ rĭm čô ƀing ană đaŏ Kristô phŭn ta thâo ngă tui tơlơi bruă Yêsu pơtăn. Đah mơ̆ ta thâo khăp bĕ tơdruă ƀu djơ̆, ƀơi mơpa ta hiăp hăng tơlơi ta hrăm tui Yêsu Khua ƀơi hră hiăp Ơi Adai đôč ôh, mơ̆ ta khŏm hơdip tui tơlơi Yêsu Khua pơtăn ta, lơ̆m ta dŏ hrŏm hăng ƀing gŏp, ƀing adơi amai adơi ayŏng ta ngă tui tơlơi bruă Yêsu pơtăn laĭ kơ ta hrơi anai. Khăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp bĕ kơ ƀing gih. Amen.